Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2022 September praw 1 shana shiga ni hpe ngai Shi Tang Baw Nu kaw na tam dun sa wa na re. Lai wa sai June shata praw kaw nna, Myen gumhpraw ladu lai manu hkrat yawm wa ai majaw, Myewa mung hte jarit matut ai mung masha ni ram ram yak hkak dut dang nga ai re. September praw 1 ya shani Myewa gumhpraw yawn 100 hta, Myen gumhpraw kyats 25 jan du hkra manu hkrat yawm mat ai majaw, Myen gumhpraw lang ai mung masha ni gaw ram ram sum machyi yak hkak hkrum nga ai re. Ndai zawn, Myen gumhpraw manu ladu lai hkrat yawm wa ai majaw, Myewa mung hte Myen mung gun rai htaw ginlen hpaka ginra kaba langai rai nga ai, Mungmyit Zinli ga Mungse ginra kaw gun rai dut shabra ya nga ai seng nkau ni pat kau ra ai madang du hkra nga ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2021 ning September shata hta mung, Myewa gumhpraw yawn 100 kaw Myen gumhpraw kyats 24 jan du hkra manu hkrat yawm mat ai lam nga ai rai tim, ya ten hta Myewa gumhpraw tsaw htum madang du wa nga ai re. Myewa hte jarit rai nga ai KIO uhkang ginra Laksan Laiza muklung hta gaw, lai wa sai August shata 19 ya shani hta sha, muklung uhkang rung kawn gat dut mari seng ni hkan sa ra ai lam hte seng nna, ndau laika langai shapraw da ai lam nga ai hte maren, muklung kata nga ai gun rai dut mari seng ni hta, Myen mung na shang ai gun rai hpe Myen gumhpraw hte dut ginlen nna, Myewa gun rai ni gaw, shani shagu na gumhpraw manu hta hkan let, Myen gumhpraw hku tawt sawn dut ginlen hkat na matu, gun rai ni hpe manu grai shatsaw dut ai lam n galaw na hte, dum nta shap ai ni mung Myen gumhpraw hte sha shap ya na matu sa du ningmu jahpaw ai lam ni galaw ding yang rai nga ai re. Sumra bum hte Njang yang Putau ginra masha ni a mam yi ni hpe yu sha ya ai zawn, Myitkyina Njip yang mare masha ni a mam hpun ni hpe yu sha zep kau ya ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Njip yang mare masha ni gaw bum yi madung galaw sha ai re. Mam yi eka 80 jan nga ai kaw nna, eka 60 jan yu sha kau ya ai majaw, mam n lu yak hkak wa mai ai lam mare masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Laning hte laning du hkra ladaw galai shai ai masa a majaw, bum yi mam pru shadang yawm wa ai lam byin hkrum nga ai hta, mam ni hpe jahten shaza ai hkrung kanu ni a majaw, mam hpun ni hkyeng hkraw si ai lam ni mung byin ai sha n-ga, dai ning gaw yu jahten shaza ai lam mung nga wa ai re majaw, yu li hku kaba bai du wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Shakawng bum nga ginra masha ni law malawng gaw, kambau magam bungli hpe bum yi madung dat nna galaw lu galaw sha nga ai hta, bum yi mam ni hpe gaw laning hte laning mam pru shadang yawm wa nna, ginra nkau ni hta malu masha n law sha ai manghkang ni hkrum katut nga ai re hpe mung chye lu ai.